lulo kami. Tamok kamuting kahoy ata. Kahoy, wala mit sir, kahoy. Kamuting kahoy, tamok ilaw ko jabak. Naumamasitan, no? Kinis na. Anong sante atin, ha? Aba. Mit lang ano. Mit lang ay pakbait. May nga tanga ko ata. Kung ata kayo may nyalaw kanti ko atin eh. Kahoy. Kamuting kahoy. May nga na, madigpay may napatasan. May nga tayo. Kahoy! Kahoy! Bili po kayo ng kahoy! Kahoy! Naglala ko kahoy dyan. Kahoy! Bili po kayo ng kahoy! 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 Bili po kayo! Kahoy! Sir, kahoy! Sir, kahoy! Bili po kayo! Kahoy? Oo. Ay, Kahoy, sir. Kahoy nga eh. Ay, nandito po sir sa kwan. Kaso, naubos po. Ay, tanggalog ikaw. Oh, Ay, naibusan. Kahoy. Oh, kahoy po, kahoy. Ay, magkano naman ang tinda mo? Yung malalaki po, 200. Oh. Yung maliliit, 100. Okay na, nalagyan na kami 10. Eh, wala po eh. Bayra po kumuha ng kahoy, boss eh. Magkali ka lang ng gano'n, no? Okay, bagutin mo lang. Eh, galing po sa bundok eh. Eh, wala po dito, walang laman, naubos kasi binili nila lahat doon. Nandun po yung sa tricycle. Sige, kumatang ka man. Bibili nga ako. Sige, iwan muna dito. Kung kahoy lang po yung tatanong mo sa akin, sir, isang tricycle po yung nandun, sir. Marami talaga. Marami, sir. As in, marami. Oo, sir. Magaganda po yung kahoy ko, sir. Malulutong pa. Yung nagkapon na. Doon sa bundok, sir. Hinukay namin doon. Baka naman hindi nakilnit yan. Hindi, sir. Malutong yung kahoy namin, sir. Tignan natin, sir. Pero, Mapapamura ka, sir. Yung malalaki, 200 lang, sir. Tapos yung maliliit, 100. Ano pong bibiliin nyo, sir? Yung malalaki po, 200. Oh. Yung maliliit, 100 po. mahal naman. Yung maliliit lang. Pero tingnan natin. Sige po. Maganda yung malalaki. Punta po tayo sa tricycle, sir. Nandun po yung mga paninda ko. Ay, nandun yung paninda mo. Oo, Sige, sir. kitain taman. Nandito po yung kahoy po. Asan yung kahoy mo? Doon po yung sinasabi kong kahoy. Yung malalaki po, 200. Tapos yung maliliit, 100 po na kahoy. Saan po dito, sir? Yung malalaki o yung maliliit? Hawang ka ikot tamang luluko kami. Tamok kamuting kahoy ata. Kahoy, kula mit sir, kahoy. Kamuting kahoy, tamok ilaw ko jabak. Sir, ay, pasensya ka na, sir. Kahoy mitibagpagag, sir. Ba't di ka kamuting kahoy? Kanain na lang ang lulukwin. Kamuting kahoy, di magbagak hanga kahoy. Kaya mo, takap ko kanya